Nsuan kahumbo madui, 6:30 AM to 9 AM. 21/1/2026. Madui jukhaira Z Kaisanguibo, Youth Deacon, Tadon 1 Baptist Church. Thonji kahumbo wan, BYS Siang Baptist Church. Leipad Kokeng, Reverend Kaisigamang Newmai, Pastor, Phelong Baptist Church. Julen khaibo, Tienrembo, Luisonbo Khon, BYS Oklong Guang Baptist Church. Chunwi cham, Kasumpo AG Journal, Youth Secretary, Longba John, RVCC. Charao Kendra, OT Wijibo Pamai, Youth Deacon, Kaditu Baptist Church. NT Zuringliu Charenangmai, Youth Deaconess, Chawangkining Baptist Church. Kawicham lui, Christian Maduili, number 4. Kawicham, Dr. Albert M. Chawang. Dinrabo lam, remember your Creator in the days of your youth. Riming lui, BYS Ningjam Baptist Church, Nkha Khaimaileng, Thoidam Khengkhaibo, Reverend Tadonbo Abonmai, Chairman, Pastor Council, LMBAM. Kathot cham, Kalengta Angambo, Assistant Commandant, CRPF. Kaloibo lui, Christian Madui lui, 216. Riamkhaibo kheng, Dr. L. Liangpibo, Pastor, Bena Guang Baptist Church haise thainai nsuan tadki rabo dui haise chiusai, pachali thiukiu lan leng jeng gasuniu thonjiu kahumbo wan, BYS Siang Baptist Church, Leipadbo kheng, Reverend Kaisingam Mang Newmai, Pastor, Phelong Baptist Church, Julen khaibo wan, Tienrembo, Luisonbo Khon, BYS Oklong Guang Baptist Church, Chunwi cham, Kasumpo AG Journal, Youth Secretary, Longba John, RVCC. Chiujiu paliu leng haise pawan pikhai-e, paliu haise wang pawan lutro nunra pi pawan pikhai de. Aliu Tingwang tu thon raleng haibo bamga, Tingwang niu aliu chamai haijiu tumjang wang khaijiu aliu Tingwang tu thon khe niu. Praise the Lord, hallelujah. Sen khe no. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Amen. I kheng thiu khaine, kheng thiu lujiu aliu Tingwang tu thon cham khe. Hallelujah. Tinggen ga naken nangam dijiu bambo, ngamkam kambo Rapiu Tingwang. Nagu lungsa tudijiu thonne, Rapiu Tingwang nangniu chalungsa khaijiu. Thainai nsuandi aliu chabonmai, Liangmai chabonmaidung haijiu tu nangniu haibo bamga majang wang khailujiu, nagu lungsiat tu thonra, nagu lungsa tu thonra, nagu kendi, nagu kendi leng, haichiujiu aliu biu benpadjiu bamraleng Tingwang nangniu majang ruang khaibo jeng gasu, natu dijiu thonne. Tuhoi nangniu aliutu lungsa khaibo nagu lungsiat luise aliu thiukum sune, nagu masanbo hiupuina niu mai hina lungchun ga bam khailo, mai hinatu majang khailo. Aliu pum aliu hina wa pakhiangna, aliu gu mania pakhiangna nakhuga ping khai-e. Nagu kendi leng thinthiu khailo, chiujiu hai pakhiangnase aliutu dambibo aliu Piu Tingwang, Rapiu Jesu Khrista zan ga kumjiu kheng-e. Amen. Tingriu kumjiu thoidam khailo. 142. Madui lui. Mai hina chakhon khai masangjiu Tingwang tu thon khe. Thoidam khailo, chalungsabo ladriatse, siga masanbo riu khailo, pangkhai piu pikiu khailo, thoidam pi haise tadpikhailo. Maidung pikiulo, kawi pira keng bamme. Tingpa kumjiu riukiu khailo, aliu mathiu keng bamme. Riukiu kumjiu thoidam khailo, thainai tingmik pikhailo. Tingwang nangniu pikhailo, aliu Jesu tu ku-e. Maidung pikiulo, kawi pira keng bamme. Tingpa kumjiu riukiu khailo, aliu mathiu keng bamme. 2338 thiukhe. Dejiu wilo, Jesu agu. Amen. 281 thiulan khe. Sulo rankhai maina hina. Thaira kanamga theme song thiukhai khe, aliu theme song thiu. Wachiu makha-e siniu, aliu theme song thiukhaine, mai mathiu suchap lujiu, kanam leng thiujiu theme song thiu kanam khai khe. Track ga tan pa khe. Theme song track piu wang khailo, aliu mai mathiu suchapjiu malaijiu, Tingwang tu thon khe, Tingwang gu lungsiat tu, aliu thon cham khe. Phuilo chaplulo dampao Tingwang lungsa. Tingkum wajiu aliutu majang khai, saibo gasujiu kenkhai. Panamai liudungtu ju aruang khai. Benlu benkhailo, naliu wibo si, maidung suangga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Phuiruangjiu phui menglulo, nagu Inpui. Tamibo puilam ramjiu lungbam ma, degu puiga tadbamlo. Benbo pui tadjiu sanwi mai thiukhe. Benlo benkhailo, naliu wibo si, maidung suangga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Raiga Israel maidungtu majang khai kum, Rapiu nang kungbo chabon maidungtu nachunboga jukhailo. Naliu wibo si phungjiu lungbamra. Benlo benkhailo, naliu wibo si, maidung suangga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Tingwang gu wibo majibo champhungjiu, kadihri pabam hinaga tajiu benkhailo. Amen. Aliugu tienduan suraleng, mai mathiu nagu malin thiujiu khulamsu kakheng thiukhaine. Ting kadi dambo Rawang, Abraham Rawang, Isaac Rawang, khatdi Jacob Rawang, aliu Liangmai Rawang thiujiu bambo, ringjiu bambo aliu Rapiu Tingwang Jehovah, nangtu dijiu thonkiu-e. Palambo thainai palon mangiubo gu Liangmai Naga Baptist Association Manipur Youth Conference dengkhaibo tingmiga, wadi kham kanambo hajiu aliu churches wajiukha wang aruang lujiu nangtu thuon raleng. Tuhoi nsuan madui di haichiujiu wangkiu khalam makum, tuhoi tadkiu karabo gu madui tienduan hai Rapiu Jesu Khrista nang khuga piwat khai-e. Nanggu hiupuina niu haichiujiu majang khaijiu, nangtu thuonbo lui thiu karamai, khatdi nanggu ladkeng din karamai, pageng kabambo tienduan, Tingwang thiuwang karamai mathiuna participant pakhiangnatudi nakhuga piwat khai-e. Nagu hiupuina na majang khaijiu, paliudung kangna dinbo thiubo pawan hinaga, kawangmai aliu mathiu nadung kangleng, Rapiu Tingwang paliudung kangna maning masuang wijiu, din thiulu raleng Rapiu Tingwang nangniu pumtan pisan khailo. Sigasu nkiujiu wang kabambo aliu mai mathiu natudi Rapiu Tingwang nagu hiupuina na majang khaijiu, haibo hall lungga, wakhatnadi aliu khuga kabuak kabekbo, kadihpiri gu chalad chaluina, kadihpiri gu kasa kahiambona kham kanambo thiumi makjiu, haibo gu madui haise Rapiu Tingwang, wang kabammai aliu mathiu nadung kangleng, nagu thoidam daosanbo madui thiujiu tawanglu raleng, haibo gu madui haise tuhoi, subo gasu sujiu loi palam makthen, nagu hiupuina na aliu mai mathiu natu, Emmanuel thiujiu bamcham khaira, ringjiu bambo Rapiu Jesu Khrista zan gasu, haibo hina thank you jiu kumjiu kheng-e. Amen. Luan mangiubo, chabonmai changi kadibo, the Fifth Youth Conference, haisetu pagu presence seniu malong khai bibo, pampao thiukhai bibo Tingwang tudijiu thuon-e, khatdi Planning Committee, Convener, Secretary, Youth President, ES LMBM, Preachers, VIPs, Pastor, Deacon, khatdi program wang tathui khaijiu bambo delegates mathiu natu thonkiu-e. Sichiubose kula lamsu chunwibo chamse paopa khai-e. Information khat, local arrangement, kula lamsu sikhaibo khat sai, VIPs khatdi pastor maidungtu kula lamsu convenience pawan kachabo phuijiu chapuat khat khat pikhai sune, sichiu-e sai, chunwijiu pikhai kasuibo pikhai khera masuangjiu pikhai-e. Haibo gu tenduanse tadkiudi tadkiu bam mibo-e. Khalanbo niu kula lamsu chunwibo thonkiubo mai khang madai bamme, paliu pen gasu haibo changi haise wijiu tadkiujiu bamme, paliu khang madai zan ken pakhai sai, kula lamsu kaden khai bambo kalense wangkhoi khai raleng, pampaomai hasaidi pakimai, parammai, pikhai tangsuimaise wangkhoi khai miraleng jeng gasu masuangjiu sikhai-e. Aliu steward maidung, wai khaisai wine. Raiboga Shri D Maidinbui, SDO, BDO Tamenglong Subdivision, Tamenglong District. Pa wangkhai lujiu, kula lamsu kaden khaibo kalense wangkhai, wangkhoi khaisai wine, papaopiu hasaidi pakinamai wangkhoi khaisai wisune. Shri D Maidinbui, SDO. Wangkhoi khai kasuimai hajiu ma, wangkhoi khai milo. Mai ha ma. Mai ha de ma. Wide, chiusai Shrimati Reni Newmai, SDO, BDO Tamei Subdivision, Tamenglong District. Pabam maksaidi, pikhai kasuimai, Tamei lamphan bambo maise wangkhoi khai mibo sina wisune. Mai khangkhat wangkhoi khailo. Tamei lam bammai khangkhat wangkhoi khaisai suide. Shrimati Reni Newmai, SDO, BDO Tamei Subdivision, Tamenglong District. Nang na pi hare lo no, ni beng chom khai ra, wise tu kakhao jola pi tu no. Doctor Namjubo Daimai, Orthopedic Surgeon, Senior Medical Officer. Doctor Namjubo Daimai, papaopiu hasai, pakinamai di wang khoikhai raleng sikhaijiu bamme. Saipa madaibo kanamboga Shri Ganglanang Gangmai, Kilonser, CNR, PMO, GPRN, NSCN. Pikhai tangsuimai wang khoikhaira haisi di sikhai lane. Shri Ganglanang Gangmai, Kilonser, CNR, PMO, GPRN, NSCN. Mai mathiutu thonkiu-e. Mai hinatu kawibo suan. Guiban remlo. Guibamme natu jaro. Aram thalon ngao mi saisuijiu thalon malai khai khe. Aliu tinriambao lamsudi aliu khangsia julin khaima kasabo khatdi aliuleng jupao maidung kakeng wang kabam jeng gasu, julin khailujiu talan mi karamai kakeng di kabam jeng gasu chiujiu pawan kamsai bani kakhalu khaira mine, mathiu maning maji khaira mina. Maiky khuan thiuraleng chiujiu apui napon gasu damkhai mabi ma. Kaka maladi pao sima mi, maky maladi pao sima. Chiudiniu mainiu nui ha thiu karaleng pao sibo-e. Siniu maiky lad thiujiu din makjiu alad akhon masan siabo gasu dinkhai ra mine chiubo si agu kasunbo mathiu masuang pao padkhaibo-e. Raiboga aliuleng thiujiu kawi chunwi cham phungkhai rabo aliu gu Sir Kasumpao AG Zonal Youth Secretary, Luangba Zone RBCC patu haidi mai chunwi thonkiu-e chiubo chamsi din madu padkhai ni-e. Ndanai di aliu Youth Secretary dinkhai mine chiudijiu aliu tinriambao lamsu sujiu chiu patu di thonkiu-e padi da chiujiu pajeng pumhajiu wangkhai bamme padi talan mi karaleng dinbam kum majeng gasu patu di julin khai ni-e chiubo-e. Sir na chalungsajiu hala malai khangkhai se wine. Kasumpao AG Zonal Youth Secretary palam khangkhai sai wine. Padon ganiu sai pagu pilot aliu LNBA gura driver madu pilot kubo-e. Dikam sai aeroplane lu kaola mida. Chalungsajiu pagu driver di khangkhailo. Pagu driver di bamsai wangkhai se wine. Driver chiudi nthainai min driver thiu kungam hina naliu lengra pi lakge no. Naliu leng di pi surabo-e chiu maning changin midulo chiubo. Haipoi special thiubi maleng tu pikhaibo-e. Siniu naliu di driver khat thiubose special thiura leng di kamkhailo. Paliu talent maji mine chiubo jeng gasu paliutu haise julin khaibo-e. Benkhiu muisai naleng di nakhan badi nakhat ra tathuon dao rabo-e. I di chiubo benkhiu mui jeng sualeng tathuon keng dao khang mane siniu sibo experience bamjiu dintao khaibo-e. Tuhoisai, aliu LNBM ramlung ga bambo, mai mathiu naniu chakhuang thiudi thiudiang ga bambo, mily gaopao maidung kang, pastors dung kang tudi julen khai ni-e ndelo sai. Paliuniudi pagu pagu members dung kang tu, paliugu pating pawan kakungbo pipad khailujiu malong khai kabam pengsu paliu tudi thonkiu-e, maichun wi-e chiubo julen khai ni-e siniu. Stewards dung kang di assist thiukhai rama chamai keng bam kumme. Thainai min, pastors dung kang wang makeng bam kumme siniu. Pastors dung kang hina paliu bam gasu suchap khailo. Paliu bam gasu suchap khaisai aliu khulamsu kalen pikhai ram kang niu wangjiu, paliu leng pi kajibo si wangjiu khangkha tu pikhai khelo chiudi dintao khai-e. Kalen dao kami hina ntao kiu khailo, palon kharoi pirabo-e. Pilon niang lam mine. Siniu chalungsajiu pastors dung kang suchap khai khelo. Tuhoi wangtang lu mam leng di pikhai lan rabo-e siniu. Wangtang kamam di bamsai naliu kamai hana nadi wangtang makhai chiudi chamdi tu dintao khai khelo. Aliu haiga pastors dung kang tu kakheng thiu raleng, maksai katambo, chalad chalui phadin thiu raleng di khai bambo-e, simaidung kang leng di ti pakhiangna aliu kalen se haigasu pijao mibo-e siniu. Masoinai katam thiujiu aliu pi lan lu lam mine chiubo chamdi mai mathiu na khuga, pi maningtao khai lane. Aliugu kalen haise kabuibo kalen ra makge chiu bam tadi. Naliu mai mathiutu thonkiu-e chiubo gu, julen khaibo gu-e. Pastors chiusai assistant pastor dung kang di chalungsajiu suchap khailo. Assistant pastor dung kang di wang karen bam kumme. Assistant pastor dung kang di chalungsa suchap khailo. Haiga wangtao lu mak di pabam katam tam lani tao bammai di bamlu bu-e. Chalungsajiu suchap khailo. Nangdi mily gaopao khat thiu mibo-e siniu. Chalungsajiu suchap khailo. Pastors mai mathiu leng jeng siniu wangbam mai mathiu binkiu khai leng khe. Naliu mai mathiutu thonkiu-e, mai chunwi-e. Pisi khaibo khatniu sai, aliu luan mangiubo LNBAM Youth Conference wangtang kalubo gu thiujiu aliu societies, 89 societies bamme. Sibo leng jeng ganiu aliu citation haise wi kamibo, kung kamibo taliu khai bambo-e aliu suan ga. Siniu chalungsajiu pad sai, hall gasu tadpad sai aliu benja lam tent khai bamne, tangwa sai left lam tent khai bamme siga, haibo right hand, agu right hand lam gu entrance gu mungga citation haise khai bamme siniu concerned society siniu pagu pagu citation si wang palen palen lukhai khelo chiubo sidi mathiu na khuga pisi tao khaibo-e, iniu pawan lu matheng bi mana chiu bam tadi haiga sumthao khan mathiutu thonkiu ne. Kadiritu ngamkam. very good morning to every one of you. Ihan hanbada Ishorbu yamna thagatli. Anisubada handakgi LNBA gi 5th Youth Conference Program Committee na aibu handakgi program da yaoningai, greetings piningai, aibu invite taubagi yamna nungairi. On behalf of Rongmei Baptist Churches Council and from my family, we wish you a very happy and prosperous year. Hauzik hauzik ai youth secretary di oidare. Aikhoigi association se council da onkharabonina. Ai hauzik hauzik Lungba zone gi secretary oire. Adubu MBC da youth department gi representative oiba. Adumu oibagini program di youth secretary haina di iramme. Adubu youth gi represent oibagini haina haidinge. Adubu ai amuk haijaningbase, aisu aikhoigi Palal Panthou, forefathers khoina takpibase, aise Takaudagini hai aikhoigi imungse ko. Hauzik hauzik ai leiribase Chulon, Duigailongda, Takaudagini hai. Adu aina hainingbase, aisu one of the Liangmais haininge ko. Aigi greetings pidringaida, ai hauzik ngasi lakpibagi yam nungaiba, Ishorbu yam thagatpagi isai, How Great Thou Art haibado, isai di sakloi adubu, Ishorgi khudol aingonda piba, adu ai hauzik perform taubige. How Great Thou Art haibado whistling dagi ko. Meiteilonda kari kaubra khangde, whistling haibado. Ravguangc himdai misu kandeo. A warm greetings in Jesus' name. It's a joy to greet the Liangmai Youth Department at the 5th LNBA Manipur Youth Conference at Thalon Baptist Church, 21st to 22nd January 2026. Theme, Be the Light, based on Matthew chapter 5, verses 14 to 16. You are called to shine in a world needing hope. May these 2 days ignite your passion to reflect God's love, truth, and joy wherever you go, whether it be in your family or a campus, workplace, or community, or even in a conference venue. In a world often filled with darkness, you are equipped to a beacon. Let the message, worship, and fellowship fill your heart to share Jesus' love boldly. Stand firm in faith, impact lives for eternity. May you find encouragement in His Word, connect deeply with brothers and sisters, and discover fresh ways to live out your faith daily. This conference is a gift. Soak in God's presence. Be refreshed and walk away empowered. Wishing you rich blessings, deep fellowship, and an unforgettable experience. May you truly be the light in all you do. Ima ipa khoi English gen tadaba khoi gi tabak ai Liangmai lon da i ramba dum dum pi pathoke. Jesu zan gasu judao khai-e. Chumiko. Machun wide Liangmai Youth Department tu haibo 5th LNBAM Youth Conference, Aram Thalon Baptist Church, 21 to 22 January 2026 ga mathiu adao khaijiu. Theme, Be the Light. Kadihpiri gu lulung phuikhaboga agunbo niu phuiting bambo wangga naliutu benjiu lungra kujiu bamme. Haibo jengniak ga naliu lungchun ga Tingwang gu lungsa majibo khatdi chunwi si taokhaijiu kalibo phungwabo thiu milo. Nakikhun ga, nangam kamga khatdi najat najiuga kadihri chunsabo niu phuiboga Tingwang niu naliutu tingpiu khaijiu Jesu gu lungsasi tanhujiu chapngambo thiu milo. Tingwang ladlui niu naliutu rimkhaibo thiulo. Mathiutu niakkhaijiu nai machang ringtingga wisanbo thiulura. Thainai gu conference se thaidonme Tingwang gu lungsat niu empowered thiukhaibo thiu milo. Naliu si biukhai benbo thiusiak lulo, haibo conference gu thaidam dao siakbo thiu milo. Thank you, everyone. Pachali gu sai, Charao Kendra, OT Wijibo, Pamai Youth Deacon kadi, 2 Baptist Church, NT Zuringliu, Chareng Nangmai Youth Deaconess, Chawang Kining Baptist Church. Kawicham lui, Christian Madui lui madai. Kawicham, Dr. Albert M. Chawang. Dinrabo lam, Remember your Creator in the days of the youth. Riming lui, BYS Ningjam Baptist Church haise paliu leng pon pikhai-e. Sai, nthainai suan aliudung khangna makhem chamrabo Bible bamniu sai, Dinronmai, chalareng 1 gasuniu, chalareng 12 kiu, siasu 1. Ecclesiastes chapter 12, verse 1. Bible thinmaidung khang mathiuna hai phuin chamkhe. 1 ga sai, papima ga raokhaibo siniu chabonmaitu ladpikhaibo. 1, sijengniu nang chabon tingga natu dampaotu maningtao lulo. Tamiubo tingmik khatdi tingkum wangtangjiu ringa rabo ringting ha-e, chiujiu nangniu din makhaga maningtao lulo. Haisi masanbo charao-e. Aliuniu nthai nsuan kasanbo chamriat New Testament ganiu phuicham rabo Bible bamniu sai, 1 John chapter 4, verses 9 and 10. Karaibo John, padum 4 chalad riang 9 nai 10. Pariga raokhaibo. Tingwang niu aliutu lungsabo hai nahpiutu kadihpiriga langkiu khaibo hainiu madukhai-e. Sichiujiu papen ganiu aliu tingtheng karingbo si daolu rabo-e. Haisi lungsabo si-e. Aliuniu Tingwang tu lungsa-e chiubo makge. Chiudi paniu aliutu lungsabo-e. Sichiujiu aliu nuan kuak khaira paniu panahpiutu situ langkhai bide. Masanbo charao kenkhaiboga chiukhai mai hina riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Amen. Mai mathiusu chapkhe Tingwang kendi bamlo, number 4. Tingwang kendi bamlo, katen kam jengniu, padi tu lungsajiu, panahtu langkiu, jengniu paringting pikhaibo piu-e, Chakhuang thiubambo LNBM President danai aliu room khat ga jibo-e chiudengpa, paliu ramga kanangbo pami zan thainai nsunsun pa tadmibo-e. Chakhuang thiubambo aliugu Executive Secretary, LNBA hangga department katam katamga secretary phungjiu kabammai, staff mai, aliugu speaker, LNBA hangga pastor phungjiu kabammai, deacons phungjiu kabammai, church leaders mai, katheng kadi phungjiu kabammai, apui apiu thiujiu kabammai, achi akinamai, wangjiu kabammai mathiutu, Tingwang na Jesu Khrista zan gana salam kamkhai-e. Aliugu program committee, youth gu secretary, president, di pagu team members marammaitu, aliu kum makhaotu ditu, haikumbo program kadiboga khaibijiu, kam chariu june chiubo dinkhai. Tingwang niu chalungsajiu aliu Liangmai ruangga thoira secular lamphan ditu wa kasimai keng pamibo-e. Theological education, theology lamphan ditu Tingwang niu chalungsajiu chamai kasimai keng pamibo-e. Sikum ruangga aliu kumjiu wina nhangbo satlang kabammai tuditu program committee mainiu maningtao khaibijiu, program committee maise nrimai tudi maning, nhangbo lam kabammai tu maning mithabo, maningtao khaibijiu kam chariu june chiujiu program committee mai tudi sinpad khai-e. Ndanai Samziuram ga LSA gu phui bambo-e, i ditu silam alung khaibo-e. Phuijiu kabambo tingga video clip minute khat nia kumbo hai Thalon Baptist Church mai aram mainiu sibo gu phuikhaibo tingga achun kuibo din kamla mibo-e. Ngao gap khaidi anao tu thin gap, anao anai phuibo. Chiubo tingga anao niu ditu pachun wi mibo-e. Ngao khaibo tingga asuang ha mibo-e. Haikumbo ngao khai makbo-e. Chiubo tingga iniu anao tu ania mengkhai chiubo-e, ngao wi jumijiu arun mengkhai la mibo. Anao tu di majang mengkhai ni mibo. Chiubo tingga anao ditu pagu changam padi education department ga kabam saisuijiu haibo ting panai paliugu office gaji pangam cham mibo, date jin cham mibo, sijeng mainiu mengnang la mibo ne chiudeng family malin thiujiu meng bambo ne. Haiga meng ndanai video gadi phuikhai, haigadi phuikhaibo tingga asuang kahabo, haiganiu iniu arunniu maning pad kalubo si kalubo sai, Thalonmai chuncham bamme chiubo ngao padlubo-e. Thalonmai changam maran bamme chiubo ngao padlubo-e. Thalonmai katingna ji Tingwang jeng manara chiubo changam kamrabo-e chiubo ngao padlubo-e. Aliu Liangmai jat jeng manara aliu pipadjiu changam kamrabo-e chiubo haisi ndanai di ngaokhai, nthainai mengjiu ngaokhaibo tingga asuang hai, mai achun wijiu-e, Thalonmai changam kam wijiu bamlo, chuncham bamlo, haibo nam ganiu wa kasimai Tingwang ngam kampadjiu aliu Liangmai ruangga, aliu Zeliangrong mai ruangga, aliu Naga mai ruangga kabinbo thiu bamlo chiubo agu kakheng Tingwang niu niu mathiu riga thoikhai bilo chiubo achun kuibo cham Thalonmai rammaitu dinkhaibo. Sai tuhoira aliu Bible lamphan phuiwang mikhai. Kalu aliu gu scripture ira khangnia niu kinkhai mibo-e, i Bible kaguangpiu lamniu i din makeng mirabo ne thainai, chabonmai gu program mi saisuijiu. Haiga Dinronmai ganiu ngao kalubo, Dinronmai chapter 12 verse 1 ganiu ngao kalubo. Haiga English niudi Liangmai khun niudi kinkhai bine. Remember your Creator in the days of your youth. Aliu Liangmai khun sai, sijengniu nang chabon tingga natu dampaotu maningtao lulo. Remember, maningtao lulo. Remember, maningtao lulo. Maning bamlo chiubo lamphan i taina dinkhaine. Maningtao lulo, remember chiubo ji aliu Bible kaguangbo lamphan phuiwang sai. Maksai Israel mara chamga aliu phuiwang sai, kasukbo ne. Kengjeng dinra bamme chiudeng pating kahabo saisuijiu i taina haisi, remember, maningtaolo chiubo lamphan i taina dinkhaine. Tingwang niu Israel marammaitu din-e, atu maningtaojiu bamlo, chiubo-e. Pakeng keng dinbo-e chiudi I pakeng haiga nia dinkhai tarabo-e, pating kahabo saisuijiu. Khatpiu sai, maisuang kahabo Tingwang niu kamkhai kamibo ji maningtao bamlo chiubo-e. Kalu chalui kathiu tingniudi thiukhai mibo-e. Israel marammai aliu mathiuna sijiu kabambo, Egypt kadihga chariu khai mibo-e. Kapjiu kabambo, maivang thiujiu kabambo, kapjiu kabambo, aliu mathiuna sijiu kabambo, Tingwang ngao khai mibo-e, chiu khai mibo-e, siga Tingwang niu maisuang kahabo kamkhai mibo-e. Siganiu paliutu, paliu kapjiu kabambo, chariujiu kabambo, maivang thiujiu kabambo ngao khaibo tingga, Tingwang niu chalungsajiu phuikhailujiu paliutu khengrang thiukhai mibo-e, freedom chiubo pikhai mibo-e. Niu tadpad sulo chiubo ronna makjiu Moses paliu, Joshua paliutu di langkhaijiu, paliutu langkhaibo ronna makjiu, Tingwang niu kadih paliutu pirabo-e chiubo Canaan kadihga mazang patang khai bibo asuang kahabo siji maningtao bamlo, remember. Maisuang kahabo kamkhai kamibo ji maningtao bamlo chiujiu Israel marammaitu dinkhai bone. Niapiu sai Israel marammaitu Tingwang niu laws, tacheng-tajai di pikhai bibone. Tacheng-tajai ga keng pikhaijiu kabambo-e. Haisi pathao-e, haisi pathao makge. Haisi Tingwang niu lunibo-e, haisi Tingwang niu lukhai lakge chiubo tacheng-tajai keng pikhaijiu kabambo ruangga pagu commandments, chamtan chiubo mai hinaniu sijiu kabambo-e, siji para thiujiu pikhaijiu kabambo-e, sibo saiga Sabbath, haisi niu maniajiu bamlo chiubo, haisi maningtao bamlo, remember chiubo-e. Haisi paliuniu maningtaojiu bamrabo sai, pakeng sai haisi niuniu kawibo tingdi tu Tingwang tu maningtao rabo-e, niu kachariubo nai, wangtang kalabo nai ditu, hairamai Tingwang niu maisuang kahabo kamkhai kamibo niu maningtao sai, Tingwang niu niutu kakungbo ji maningtao sai, Tingwang gu tajai ramai, tacheng-tajai maningtao sai, niu malum ji nkhin mi mak rabo-e. Your faith, niu malum ji tanbi tanbi rabo-e, nkhin mak rabo-e chiubo niu paramba sai. Niu hairamai ji maningtao bamsai, Tingwang tu, Tingwang champhung rabo-e, obedience, Tingwang champhung rabo-e, Tingwang cham majai rabo-e chiubo ne. Niu hairamai ji Tingwang tu maningtao bamsai, niu gu identity ji niu ji tamsinjiu lung rabo-e, kadiumai kum mak rabo-e, niu ji tamsin kada kalumai chiubo Tingwang niu niutu changam pikhaibo ji niu kam rabo-e, tamsinjiu lung rabo-e chiubo hairamai ji maningtao bamsai, hairamai ji paliu kam mi rabo-e, tamsin rabo-e. Chiudi mai hinaniu sijiu kabambo Israel marammai ji paliu jai mangai ga simai bone. Tingwang niu maisuang kahabo ngamkam khai mibo-e, Tingwang niu tacheng-tajai pikhaijiu kabambo-e, lungsa bambo-e chiudeng paliu mangai mi mibo ne. Tingwang tu kahumlo chiubo-e, Tingwang tu thonlo chiubo-e chiudeng, Tingwang niu maisuang kahabo tu mangai lujiu kadiubo ra tu kahum mi mibo ne. Sijeng mana haisi kadibo ne Israel maracham ganiu phui kawangbo gu, remember, atu maningtao bamlo chiubo ji kadibo kasukbo-e. Aliu Christian marammai tudi tuhoi, haisi kamlo, haisi kamtulo chiubo mathiutu pikhaijiu kabambo-e. Iniu dinkhai kanibo, aliu Christmas kamjiubo ji tuhoi chiu khatdi tang makhabo-e. 25th nai loimi, nthainai date 21 jai chiu khat tang makhabo, 30 days tang makhabo. Aliuniu Christmas dinchiu kadinbo, Christmas ga kadinbo mai hina katingna, akhang aliu kalalung kuimai lam kasama mai hina ji Christmas ji kadinbo. Aliu Christmas ga kadinbo ji chahiu mangiu charuk chania chiubo ditu program kamjiu aliu taliu wangbo-e. Siga namlam phan widiangbo haise, katiu kasakbo, kabak zan lang tiu rama, kabui zan lang tiu rama, chakha lang tiu rama chiujiu katiu kasak lamdi kadinbo ne. Nthai kumra chiulujiu hiuna lam phan di kadinbo, nthai kumra I madui ki khatdi miss mak rabo-e. I kasiamai aliu rammai ndan lang kabammai di bam, kalung di bam, mathiu aruang lujiu nthai kumra I Christmas gu thoidam ngao siak rabo-e chiujiu mai hina Christmas tingra wang aruangbo-e. Aliu samjiu rammaira, aliu gu church si Christmas wangsai kengjiu mijiu chamai kengjiu mijiu, ndan lamphan hall kamlujiu aliu kahu aruang ruangbone. Chamai ting sangsang wangrabo-e, samjiu ranga suangga habo-e. Nri lamphan chapjiu phuikiu sai chamainiu ting rabo samjiu rammaira sangsang wangrabo. Ndanai LSA kawang maramai di ngao hai bamrabo-e. Asuangga habo-e, namdibo-e. Nda makuiluang di nam chiubo maningtaobo-e. Siga wangjiu, chalui thun chamrabo-e, Tingwang tu thun chamrabo-e wangjiu. Tingwang tu kahum chamrabo-e. Siboga wangjiu, tacham kadinbo tingga, speaker marammai, nkiujiu pastor marammai niu cham kadinbo tingga, arammai yo, Christmas si, Tingwang gu kalen wi kathubo, suk kathubo, ku kathubo aliu jeng maniu pikhai bamme. Tingwang niu panah phunglingbo, the only begotten Son tu aliu jeng maniu pikhai bambo-e. Aliu mao kua khaira, aliutu rankhaira pikhai bambo-e. Nkiujiu, Tingwang chamaina lun thiujiu lungwangbo-e, situ aliu maningtao bamme. Chiubo tacham kadin kawangbo tingga chamai rammai si, aya, Tingwang ra atu kung-e no, maisuang hai no, chiujiu mai hina Christmas tingga lukhaijiu kabambo ne. Christmas loimi, npan New Year loimi sai, sikumbo alu chunwijiu kabambo, maningtang lajiu kabambo si, iniu phuikhaibo, observe kamkhaibo ra, sangbi mi, sangbi, sangbi, sangbijiu. Haisaira desert kumjiu sangki midi chamai pami mibo ne. Angam ga kambo tingga, nbin tadjiu kabambo tingga, nde nde lam tadjiu kabam tingga, Christmas racham, asuang kahabo racham, Tingwang niu kalen di kathubo pikhai bamme, chalui thiujiu bambo-e, achun wijiu bambo-e, Tingwang tu thonjiu bambo deng, mangai mi mibo ne. Nda Israel marammai tu aliu din bambo-e, Israel marammai ra, Tingwang niu kakungbo, Tingwang niu lungsabo, maisuang kahabo si mangai dulo, maningtao bamlo, chiubo si aliu Israel mara cham din bam bambo deng, aliu di tu mangai mi mibo ne, mangai kasimai chiurabo ne. Haisai aliu nata marammai, generation marammai niu aliu racham di chiu din bam rama. Aliu niu tuhoi Israel mara cham dinjiu, Israel marammai ra, Tingwang niu kakungbo mangai mi, kadiubo ratu kahum mi chiu chiubo-e, chiubo kumjiu aliu racham di tu haisai din rama. Nda paopi tingga di tu, Tingwang niu kakungbo tu mangai mijiu, kadiubo ratu kahum mi mibo-e chiu rama. Kadiubo ratu kahum su makde, kadihpiri kawibo tu, azan katadbo tu, sikumbo tu aliu di aliu lungkhai mi mibo. Tingwang tu si mangai mi mibo. Sijeng maniu haiga aliutu haisi wake up call chiurabo ne, aliutu makiang khaijiu kabambo ne, aliu Liangmai di tu. Aliu Tingwang niu lungsabo, Tingwang niu maisuang kahabo kamkhai kamibo si mangai mi bamsai, nzim mi bamsai, bungsu milo chiu mibo ne. Sijeng maniu thainai haiga wangjiu kabammai, nkiujiu chabon marammai, aliu Tingwang niu maisuang kahabo kamkhai kamibo, Tingwang gu chalung kasabo, Tingwang gu lungsiat ra aliu mangai mak rabo ne. Mangai maksai, amalum, Tingwang cham kaphungbo, tamsinjiu aliu lungkhe, chiubo nkiujiu chabon marammai tu dinkhai-e. Niapiu ga dinkhai kanibo sai, remember your Creator. Natu dampao tu maningtaolo. Dampao tu chiubo lamphan i dinkhai ne. Aliu mai hina niu sijiu kabambo-e. Aliu si, aliu gu makbo-e haisi. Haisi Tingwang niu aliutu damkhai bamdo. Aliu maning kamdao lado. Aliutu ndane speaker niu kadin makumjiu, aliutu design kamkhaibo, aliutu kadambo, taliu khaibo si, aliu gu dampao piu niu haisi dambo, aliu gu run makbo, aliu maning kamdao labo. Damkhaibo di bammi, haise ladjan thiubo di bamdai rabo. Situ maningtao rabo ne aliu. Haisi aliu gu run makbo-e. Tingwang gu damkhaibo paopiu gubo-e haise. Aliuniu Genesis gu account chabam chang bane ai, chabang cham ganiu ngao kalubo, Genesis chapter 1 verses 26, 27, Genesis chapter 2 verse 7, nia creation account, kadihpiri kadambo gu racham ganiu di ngao lubo ne haise. Haiga i verse khat kingkhai ne. Chabang cham nia, chania ga raokhaijiu kabambo, mai hinaniu sijiu kabambo ne. RAPIU Tingwang niu kadih gasu taniang hoilujiu chamaina tu palun damsude. Chiujiu paniu, paniu kyga niu karingbo siu mutkhai bijiu karingbo mai thiu mide. Kadiubo rammai tura pagu chaladkeng, the word niu, siji padlo, siji padlo, chalo, pakam midubo chiune, ntu atu kadambo, chamaina tu kadambo ra, tamsinjiu kadambo ne, tamsinbo ne. Sijeng maniu aliudi tamsinjiu lungmai daolabo. Aliutu kadambo mai hinaniu si kalubo. Taliu hailu saiga, karingbo siu mutkhaibo jiu, karingbo ji padbo-e chiubo ne. Sai aliutura sunjiu damme chiubo. Kadiubo kumjiu siji padlo, wijiu chiulu, chiubo makbo. Aliutura sunjiu Tingwang niu aliutura kadambo ne, aliutura maisuang kahabo ne. Haiga aliuniu Tathoilui 139 kaijiu, 34 ga ngao kalubo, haiga, I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Iniu natu thonne, chiubo niu haiga psalmist, Tathoiliu, karaopiu niu haiga kadinbo, Tingwang yo, nangniu atu kadambo ji, chakhuang kathiubo lun damkhai bibo-e. Wonderful haiga, fearfully chiubo gu. Tingwang yo, nangniu atu kadambo ji, chakhuang kathiubo lunlung damkhai bibo-e. Ntu thonne chiubo ne. Tingwang niu nangniu atu kadambo ji, wonderfully, maisuang kahabo, khatdi tasibo-e chiubo ne. Asuang hajiu-e chiubo ne. Sijeng maniu Tingwang yo, ntu thonne chiu-e. Tasibo chiubora, I kumjiu, azan sai Albert M Chawang chiubo ne. Albert sai azan original zan makbo. Roman Catholic niu baptism I kamlujiu, Father tadbo-e chiujiu akilung niu pak tamijiu Albert chiubo ne. M chiu pijiura apui niu apiu niu pikhaibo zanbo. Siniu, I kumjiu kadihpiriga maidi hai chiubo. Alun kumgapjiu maidi ha, Iniu kamaningbo kumjiu ha, I kumjiu maidi habo, sibo kumjiu, nang kumjiu di maidi habo, tamsin, tamsinjiu Tingwang niu damkhai bibo, asuang kahabo, haiga psalmist niu kadinbo, Tingwang tu thonkiujiu-e. Aliu mai hina, haikumbo maningtao lujiu, Tingwang yo nangniu atu dam kakhaibora, asuang hajiu-e, tasibo-e, chakhuang kathiubo lunlung kam nangniu atu damkhaibo, Tingwang tu kam chariu june, chiujiu aliu thon rabo ne, maningtao rabo ne, haiga kawang marammai, chabon marammai tu nkiujiu dinkhai kanibo. Haisi Tingwang dekamjiu aliutu damkhaibo lo pakeng, the purpose, Tingwang aliutu dekam damkhaibo lo chiubo lamphan aliu phuincham khai. Kalu aliuniu psalmist niu kadinbo kumjiu, kam chariu june chiubo kumjiu aliutu dam kakhaibora, Tingwang yo, nangniu maisuang kahabo kam kakhaibo, maksai chamchangbo faithfulness nangra chamchang-e, pakhiangnaga nangra arat makbo-e, sijeng maniu Tingwang tu kam chariu june, ntu kahumbo-e, I ntu thonkiu-e, I Tingwang ntu kahum rabo-e chiubo, haiga chabonmai kawang marammai, Tingwang tu thonniu thon makbo lo chiubo niu khai nibo-e. Tingwang tu kahumniu kahum makbo lo, maisuang kahabo kam khaibo, Tingwang tu aliu kahumniu kahum makbo lo. Tingwang tu thonra, Tingwang tu kahumra aliutu damkhai bambo, aliu kam maksai, aliutu dam kakhaibo na aliutu ncham tami tu. Sijeng maniu chabonmai, aliu pakhiangna jeng maniu Tingwang tu thon rabo ne, Tingwang tu kahum rabo ne. Aliu Tingwang tu kahum rabo, Tingwang tu thon rabora, pagu lungsiat, pagu grace, maisuang kahabo, nang I di kamao maibo, wadi kuibo habo. Aliu runnara aliu wadaodi tu ran kalubo ngao lakbo-e. Chiudi aliu malin thiujiu Tingwang niu cross ga aliu mao jeng maniu saikhai mibo, lungsiat pagu grace. Sipiu niu aliutu ran kalubo ngao rabo aliu malum sai faith niu. Sikum rammai maning khailujiu aliu chabonmai, Tingwang nang ngu lungsiat, maisuang kahabo, ntu kam chariu june, ntu thonne I, ntu kahumme chiubo lungchun phungniu phung makbo, chabon marammai, aliutu Tingwang tu thon maksai, aliu Tingwang tu kahum maksai, aliura kadambo, aliutu damkhaibo ji, aliu siga lungta mibo-e. Aliutu Tingwang niu dam kakhaibora, Tingwang tu aliu chakhuang thiura, Tingwang kendi kamra for His glory chiujiu aliutu damkhai bambo ne. Aliu zan tadra, aliu chaliang leng kamkhai makbo, aliutu damkhaibo je. Tingwang paken kadibo thiura, Tingwang tu chakhuang thiura aliutu damkhai bambo. Sijeng mana nkiujiu chabon maram maitu, aliu lunlungjiu phuilujiu, aliu ntingjiu, Tingwang maning ga lungrabo ne, Tingwang tu chakhuang kathiubo lunglun, Tingwang kendibo lun kam maksai, aliutu dam kakhaibo ji aliu lungtang ta mirabo ne. Siniu haiga wangjiu kabammaitu dinkhai kanibo, aliu gu plans keng kabambo ne Tingwang chabon maira aliu gu plans keng bambo, aliu decision kakambo tingdi tu, kating maram maira haiji wi, haiji sa chiubo ditu, wa maning palu mimibo chiudeng, aliu chabon mai na maram maira, haiji wi rama, wiji wi rama chiubo, aliu confuse gadi bam bambo, chabon maran rama je. Sikumbo tingga, aliu Tingwang niu rai kathubo kamjiu Tingwang i agu plan pakhiangna, nthaikum 2026 gu agu plan pakhiangna je, nangniu rai kathubo thiukhailo chiujiu aliu kakheng kam bamma. Tingwang yo i haiji kamjiu kabambo tingga, hai nzat lam takhai rama, mahui lam takhai rama, i sita mibo-e, Tingwang niu nangniu ngu ningting pikhailo, i wadi sita mine chiujiu aliu Tingwang tu kakheng kam bamma. Sibo kumjiu chabon maram maitu dinkhai kanibo, aliuniu pakhiangna plan kamjiu kabambo tingga, aliuniu decision hoijiu kabambo tingga, Tingwang niu ku kathubo Tingwang zan ganiu aliu kamrabo ne. Chiusai hairam maiji, Tingwang maningga aliu lungsai, Tingwang paken kadibo lun lungsai, haituji kabinbo chiubo ne, be the light chiubo ji haiji mibo-e. Tingwang maningga kalungbo, Tingwang ken kadibo kakambo ji, haiji, naliu gu kabinbo biusi thaoben khailo chiubo haiji mine. Siniu haiga nthainai chabon maram maitu dinkhai kanibo, aliu lungjiu kabambo ji, Tingwang kendira lungkhe, Tingwang maningga aliu lungkhe chiubo dinkhai. Bible ganiu ngaodai kalubo, youth chiudai mine. Chabon tingga chiudai mine, aliuniu sumpiu ngao khadaibo. Chabon chiubo run dejeng mana chabon chiujiu haiga raokhai bambo lo. Chabon ronna tu makbo-e, mathiutu din bambo chiude. Nkiujiu chabon mai chiu din bambo ne. Chabon mai chiusai, haibo chabon tingji aliuji, aliu pum tan kathubo ting mibo physically. Aliu ditu nda idi padkai bamjiu kabam tingga, maning tanglabo agu BA kamjiu kabam tingga, final year tingga, aliu BA padkai kabam ramaitu, Nagaland ga peace agi-manaibo wangra, chamai sinriu kadalulo, aliu Kohima ganiu Dimapur ga tadbo rabo-e, aphiniu tadbo rabo-e chiubo nuwa. Aiditu kamrabo-e chiujiu Liangmainabo-e chiujiu aidi tadra tadpad khaibo. Chiubo tingga aliu chamai sinriutu kadalujiu, Kohima ganiu Dimapur ga summer tingde sidi thiu paran tingga tao tanglubo asuangga habo tuhoira chiudo la mibo. Kilometer nia sum tadkhaise chia mirabo. Chabon tingga apum tan kathubo tingbo haise din bambo ne. Mentality, ainiu wa maningjiu kabambo, ainiu wa kati kanibo chiubo tingga haise paran ting mibo ne. Very ambitious bo ne aliu chabon tingji, haise i kamrabo-e, haise i kamrabo-e chiubo alungchun kabambo ne mai hinaji. Tingkhang mise sikumbo lungchunji ha mimidu. Aira kamtang labo mibo, ira tadtang la mibo, ira sira kamdo la mine apum sun mine. I alungchunji jiu tuhoira i tangta mine chiu mimibo. Chabon tingga ji haijine. Very ambitious, very courageous aliuji. Energetic bo apumji. Pakhiangnaji. Sibo tingga, wi kathubo tingga, Tingwang tu pikhai bilo chiubo ne. Aliu haisai tampao tampeni dikna pirabo-e chiusai, Tingwang ditu wi kathubo haikhai ni bamdo. Nangdi idi wi kathubo haikhai nibo. Sibo kumjiu Tingwang ditu agu life ga wi kathubo tingji Tingwang di hoikhai ni bambo. Tingwang niu atu talent pikhaijiu kabambo-e, Tingwang niu atu gift pikhaijiu kabambo-e, agu talent pikhaijiu bambo. Ndaniu LSC phuijiu kabambo ting, oh, maisuang kahabo, pak kasibo, katanbo, chalui, i concert di phuiga, chalui di thiusi, cultural program di phuiga, Liangmaina dance di kamsibo, npui madi, npiu madi, asuang kahabo Liangmaina kamsi bambo. Sikumbo di phuikhaibo tingga, npum wi kathubo tingga, Tingwang jengmainiu pikhai bilo chiubo ne. Nsunai tingkhang mi, tampao tampe mise, aliu malai la mibo. Sijengmainiu tuhoi, paran tingga, niu pum, niu lungchun, niu hiuna, pakhiangnaji pikhai bilo chiubo ne. Pating bambo ne, pating wa hini time bambo ne. Tuhoi kum la mibo haisaiji aliu. Sijeng mainiu pating tu thinsijiu, chabon tingga aliu Tingwang tu pikhai bilo chiubo ne. Chabon tingga ji aliu ji, aliu gu, aliu mind ji ai aram ji sharp chiubo ne, clean, very receptive. Aliutu wa kati khaibo tingga, kasanbo aliuniu kangaobo tingga, tuhoi jira aliura warammai kati rammai ji malabo, warammai ngao khaibo tingga, warammai ariak khuang rammai ngao khaibo tingga, mainiu tacham tingbo tingga, aliura sinung sinung lubo na nabo tingga, tingkhang misai bing mimi duwa. Very haisi chabon tingbo ne. Sikumbo tingga aliutu kating maram mainiu, aliu gu pastor mainiu, aliu gu reverend maram mainiu, kati ga khaibo tingga ji, tuhoi ji, aliu haisi phung rabo ne. Kawibo kati ga khaibo, haisi nang kali milo chiubo, haisi nang, haisi pathao-e chiu kati khaijiu kabambo ji, Bible ganiu kati khaijiu kabambo ji, tuhoi ji pating mibo-e, tingkhang sai aliu ji, sikumbo alung ditu tan mi mibo, kali khai la mi mibo, pating mibo-e. I chara cham khat dinkhaine. Apiuniu atu kakungbo, apuiniu atu kakungbo, maisuang kahabo, din kam lakge, apiu racham, apui racham di raokhai ni bambo. Rao di rao bambo ne, agu diary ga. Ndedao rao loi ralo chiu simakbo de. Din ngam kalabo, apuiniu apiuniu din kadiabo, apiu di sai mibo, apui di sai mibo, apiura tingkum 97 katang lunglu pa sai mibo. Apiuniu panahmai khang tachat bambo ne, npiumai khang mangiu, npuimai khang sum, i nah thupiubo ne. Aliu nabo tingga apiuniu din dinbo-e. Anahmai yo, ajaora nia tulo chiubo-e. Apiuniu kadinbo, ajao nia tulo, apum kam masa mirabo-e chiu-e. Apiuniu kadinbo ji, papiu chiurabo ne, papiu ditu sai maji mine chiu-e, ajao ganiu sai maji-e chiu-e. Papao ditu ajao ganiu sai maji-e chiu-e. Apiu ji pa ji history lam palung khaibo. Atu di siniu influence kam mibo. Makuiluang di racham dinlo sai, kaba laka sum madai di dinlu lubo asuang gabo. Aria ra simakbo no. Chiu apiu ji, papao maram ji khang mangiu sibo ne, i raokhai lubo. I sai chania si, charuk si mina, anah sai khang chania si mirabo. Apiuniu kadinbo, apiu marammai, apao marammai, maidi ring matheng makge, iniu ring matheng thubo-e. Akimaira, ajao saksai, sai maji mirabo-e. Apum kam masa mirabo-e. Anahmai yo, ajao nia tulo, chiujiu katijiu bambo ne. Kadiumaira phungma, phungma masi tana chiude, atu siji nia taobo. Anahmai yo, ajao sak tulo, ajao saksai, niu economy, nangniu rangkang kabambo taliang kam mirabo-e siga chiubo ne. I ditu ajao nia ta kamibo ji, ira aria silu makbo-e, ira chaky chalu ngam kam makbo, anah marammai tu pi aria sira jeng mana i ajao nia ta mibo-e, chaky chalu i kam hao mibo-e, anahmai tu pi aria sira sijeng mana ajao ra nia tulo agu rangkang kabam kakhiangna kam masa kam mirabo-e chiujiu apiuniu lad dinkhaibo ne. Apiuniu kadinbo, ajao nia sai maniu mirabo-e chiu-e, maniu misai kamaoboga kaokhai mirabo-e, Tingwang maning makge chiu-e. Apiuniu nabo tingga, katikhaibo tingga, receptive chiubo, katikhaibo ting, hoilu lubo tingbo. Sibojiu mana palujiu apiu zan gana chiubo ne, ajao nia ra nia khai maktubo ne. Apiu tu kam chariu june, chiujiu tuhoi maningtao bambo. Asuang kahabo katikhai bibo. Niapiu apiuniu katikhaibo sai nabo tingga, anahmai yo, phuilulo, arammaira income bambo-e, arammaira service kambo-e, arammaira kadiubo ngam kamde, npui npiura chalu kamjiu, kasuang dui padjiu, mathak makjiu, niutu makutbo no, chiujiu apiuniu katikhai diabo ne sije. Akimai chamai khang tachat bamme chiubo. Npiu mai khang mangiu, npui mai khang sum, npui maira aliura chiu, aria ditu chiu kati tane chiujiu saomidubo ne, achipui marammai tudi salute pi bambo ne. Aliu chi majeng mana, aliu kina majeng mana, aliu di aria kati tajiu, apui apiu saisuijiu, chalu ngam kamjiu, aliu kinamai akhangmaitu makut rabo-e chiujiu, mathiuniu aliutu makutbo. Apiuniu Monday gana Saturday banai ganai kati mathak makbo ne. Chaluga pagu kadirang spade ji, di kathubo Samziuram ga maniu khai mide, saoniu Samziuram nam sangsang namga, chalu kam makeng thubo lo, saotan thulo sai, mao makjiu apiu zan din mirabo ne. Sira mao mak rabo. Kasuangtu papum di wibo na mara makbo-e, papum di dibo apiujiu tanbo-e. Chalu meng kama tingga kareng vegetables kamlubo ne. Si pakhiangnajiu junlujiu aliu khang mangiu npiumaitu makut khang-e chiubo. Apiu niu aliu di nabo tingna hostel bam mibo. Aliu ariak ki tasura makga, college tasura makga, aliutu chabin ga rangkang khaibo ji, anah yo haise, agu kasuangdui, npui gu kasuangdui no, rangkang ra thinmuilo chiu pikhaibo ramane. Atu nia kataobo, apiu niu rangkang kasuangdui, paliu bin ga tazai padjiu kabambo rangkang chiujiu thin maha lura. Npui kyga kam maha tamibo ne sira. Meng hostel fee pi masan, school fee pi masan, college fee pi masanjiu rangkang mali kapadbo di hoiting mirabo ne. Apiu niu siji value of money, management chiubo ji i ariak ki ganiu kati makbo-e, apiu niu kati khaibo siji. Apiutu asuang kahabo se, anahmai yo niu ndebo ariak ki tadnilo, phuikhai bine chiubo ne. Tingwang bamme chiubo apiu ji aram guang maruang ditu Christian kam karai mai mibo ne, kam ditu kasiamaira apui piu chengga kaodai mibo. Nda Golden Jubilee gadi haibo racham di din kataobo i chiubo-e, souvenir gadi i hai kinkhaibo-e. Chiubo tingga apiu niu anahmai yo ira kala lungsai, ariak, aridi tadlu makge chiude, niu jeng manara i kamrabo-e, kamrabo-e chiubo-e, ariak ki ndebo tadkhai nilo chiu dinbo-e. Asuang kahabo, sijeng mana achimai di, i di, sibo ariak ki tadkhai nibo-e, sibo college ga tadkhai nibo-e, sibo university khai de haidibo da, mai hinatu, maisuang kahabo pijiu tadtuk khaibo ne. Tazan ra dinkhai lane chiudeng India ga college kuibo achimai ramai ditu, wi kathubo, wi kathubo di tadkhaibo ne. Chalu ngam ga kammai niu, kala lung kasamai niu chiubo ji, apiu gu kakheng, apiu gu sacrifice paniu pikhaibo, kasuangdui niu haise makut kakhaibo ne. Siji, the value of money, rangkang thinsilo chiubo ji chabon maramai tu ditu, apui apiu gu rangkang ra kam maha marabo-e. Haise Tingwang tu, haise Tingwang di maningbo ne, thin kasibo, apui apiu tu chakhuang thiubo ji, chabon maramai tu, apui apiu tu chakhuang thiujiu lungsi khe chiubo dinkhai. Aliuniu nabo tingga hairamai ji kamlu misai, haise tingkhang ditu, mao makjiu sibo thaji aliu kam mirabo. Tuhoi kam maksai haisai ditu kali kung mirabo. Sijeng mana chabon maramai tu, tuhoi aliuniu kamjiu kabambo ji, haisai ditu, sibo kumjiu aliu lungkhang mirabo. Sijeng mana paran tingga aliu kadin khai. Haibo chabon tingji aliu gu habits di form kambo. Aliu chabon tingga tuhoi nabo tingga aliuniu kakheng kam maran sai, tingkhang sai kakheng di kam maran rabo sije. Aliu tuhoi make misai, kakheng kam ta misai, haise tingkhang lu sene kheng kam sai, sira wangtang la mirabo ne. Aliuniu tuhoiniu Bible kinjiu maran sai, tingkhang sai sibo habit ji aliu khuwang mirabo ne. Tuhoi aliuniu masanjiu lungsai, haise tingkhang sai sibo di masanjiu lungrabo ne. Sijeng mana tuhoi chabon tingga, ntu dam ga khaipiu tu maningtao lulo, chiubo haiga Bible ganiu ngao kulubo. Chabon tingji tingtheng makge chiubo, haisaira aliu khuga haikumbo wangtang lakge sijeng mana. Tuhoi kuibo ngam kamlu sai, tuhoi azai kuibo kamlu sai, tingkhang sai, siditu aliu sibo tha kamrabo-e chiubo ne. Chabon ting ditu haise aliu very dangerous bo ne haise. Aliu ji ntinglu maksai, aliu gu peer pressure chiubo ne. Wagajiu, aliu kamaramai saisuijiu, aliu kamaruangga, maitu dapsai, aliu ji maitu di dapta misai, aka ha mirabo. Aruna very lonely. Pake lamphan aruna ntao mirabo. Aliu kamaruangga, aliu kamaramai ji cigarette ntup karin, ai ntup ta misai, ya, ira arun nami to, ai di cigarette ntup nimi. Aliu kamaruangga chamai ramai ji jao saksai, ya, i arun nami to, ira haidi daolana, ai di ajao sak nimi. Akamaruangga akhang aliu thiusai, ya, i di arun nami to, sibo tha kam mi. Akamaruangga chapiu drugs thiusai, ai di sibo tha kam nimi. Arunna bangkhai la mi mibo. Social gana atu reject kam mi mara, isolation mara, arunna tam mi mara, ai di sibo tha kam mibo. Nabo tingga, kating maira haiga chaplu lubo. Aliu nabo tingga, nda nabo tingga. Chaka maramai niu din dinbo, chapiu thiujiu kabam mainiu, oi, chapiu tablet ji thiusai, lin lin ne jiu-e. Ai, dechiu lin lin che pakeng silu maktubo. Chiudi ira Tingwang niu chalungsajiu lin lin khai maktubo. Chiuda aram maira tablet thiusai linlin ne jiu-e. Chiubo sikumbo siamramai akhuga padsai, haisi siganiu pakmari la mi mibo ne. Sijeng maniu chabon marammaitu, chabon tingga, akhuga haikumbo kawangbo tingga, aliu Tingwang tu maningtao bamsai, haikumbo tingniu aliu pakmari lubo-e. Aliu gu hormones ramai, aliu pumdi kali mirabo namai hina sijiu kabambo, I haiga explain kamsu lana. Akhang khang aliu khang bisai apumdi kali mirabo ne, agu emotional ramai ditu, ainiu maningbo agu feeling ramai ditu, tamsin, tamsin, tamsin khang mirabo. Sikumbo tingga chamai kengjiu kaokhai mi mibo ne. Sikumbo aliu kaokhai mi makra, kadiubo npui khatdi habo ne. Tingwang khuga mangiu khai maksai, Tingwang yo nangniu atu ningting pikhailo, ngu masanbo hiupuina niu atu nkha khailo chiujiu Tingwang tu aliu maningtao sai, Tingwang tu kakheng tamsainiu aliu chap rabui sunu kadiubo rampui hai chiubo. Sijeng maniu haiga chabonmai wangjiu kabammai, akinamai, Tingwang tu aliu maningtao siak rabo ne chiusai, aliu akhang khangbo, tampao tampe tingga aliu regret kam mak rabo. Chiu maksai lungmao misai, as I nda chiu mito, I ariak kin maran lu ta mito, I Bible kin lu ta mito, I kakheng kam maran ta mito, haisai kapjiu bamdi wang malan dai ta mirabo ne. I din katumbi leng wa kamia. Chabon tingga ji aliu ji, aliu gu responsibility ji tambibo ne. Kala thiu makhabo aliu ji thoira. Aliu ji maidudi phui makhabo thoi, aliu ronna college tabam, university tabam, business ramai kam bam, government service ramai aliu haojiu bambo thoi ji. Chiubo tingga aliu gu burden ra, aliu kamrubo ra keng makhabo ne. Kala thiu misai I kumbo, anahmai khangsum bam misai, wi lam wi lam tabam sai anao chiu bambo, anah chiu bambo thoira mobile haiga kamde contact kamlu lamna chiude. Haibo nam wang gap, network wang gap, anao tu mengtang ne gap, network hamdubo. Mobile phuitulo chiu thabo sije. Kam chariubo side. Chiujiu agu responsibility, agu burden ja ainiu ramai ji keng mi mibo ne kala thiu mi, anao anam ramai misai. Si ramai tudi maning wa ramai si pakhiang di thin mi mibo. Chiudeng aliu chabon tingga ra sikum ramai ji kengjiu makhabo, sijeng maniu haikumbo aliu hajiu kabambo tingga, apum wijiu kabambo tingga, api wijiu kabambo tingga, ai changam kengjiu makhaga, Tingwang ngamkamjiu, madui ky ga nkhajiu, society ga nkhajiu, kalung ga nkhajiu, aliu lungrabo ne. I Bible bam nia kinkhai lujiu, kaloibo lamphan wang mine. Minute de keng dinbo sima chiudeng, aliu gu secretary khuga I permission kheng ra kheng lumbo haise phone gana. Sijeng maniu, I taina dinlujiu kaloibo lam wang mine. Tathoilui Psalm ga aliuniu ngao kalubo Psalm ga, Psalm 25 verse 4 gana aliu ngao kalubo haiga, Show me your ways, O Lord, teach me your paths. Rapiu yo, nagu npuisi atu katikhaijiu pisi khailo. Rapiu yo, haiga psalmist niu kadinbo, Rapiu yo, ira wa makge, ira wadi kamdao lakge, human limitation chiubo ne, ira wadi kamdao lakge, ira kasonmai, ira kamaomai, wadi akhuga ra pumtan hai. Sijeng maniu Tingwang yo nang atu chalungsajiu, atu npuijiu nangniu thinlin khailo, I nde lam tadsai wirambo nang atu kamajibo, atu rankhai rabo npuijiu nangniu atu thinlin maksai, ira khuga ra pumtan hai. Chiujiu kakheng kakambo ne haise. Chabonmai haiga wangjiu kabammai, aliu chunsabo nai, aliu lung kamtang lajiu kabammai nai, ndejiu Tingwang khuga aliu chiujiu kheng kambo. Tingwang ira kasunmai, I arunna ra malai palakbo-e, I arunna ra kamtang lakge sijeng maniu, Tingwang yo nangniu atu npuiji khe khailo, npuiji le khailo, npuiji atu kamasan khailo, I nde lam tadrambo atu nangniu thinlin khailo, kamajibo npuiga, juringbo npuiga, chiujiu aliu kakheng kamnu kam makbo lo, chiujiu chabon marammaitu dintao khaibo ne. Tathoilui ga haiga Psalm ga din makeng bambo ne. Haiga ditu, Tathoilui 25:19 ga, Psalm 25:19 ga kadinbo, Consider my enemies, for they are many, and they hate me with cruel hatred. Agu makrik maidung dejiu khat bamlo, chiubo phuikhailo, paliuniu atu dejiu khat mareng gulo. Arapiubo ira, I am very powerless, I am defenseless, I am weak. Ira Arapiubo akhuga pumtan ha, arunna chap ngam lakbo-e, Arapiubo nangniu atu nkha khailo chiubo gu bine haise. Wa kasimainiu kadinbo haise David gu rachamme chiu-e. David di phuikhaibo pa chawang phungjiu kabambo tingga, paniu malum wijiu kabambo Saul niudi patu kamshat ra manmajiu phiujiu kabambo mai hinaniu sibo. Panah siak Absalom niudi tu chawang bam asutjiu patu kam kabok khai mibo. Dechiu alung chariu makra, ainiu malum kawijiu kabam maidi atu tuhoira meren thiu mina, anah nadi di agu family niu atu ngao khai lak mina. Bible commentary ga phui kawangbo gu haise, ndan lamphan ronna makjiu haiga David se pahiuna lamphan di chariu mibo-e. Nuan ganiu pa paronna I mao mine chiubo palung chariujiu Tingwang khuga kakheng kakambo-e chiu-e. Pa maipuitu kam mao mido. Sidi tu mainaotu pakina kabambo tu, Bathsheba tu pakina kabambo puitu paniu majang kasabo kamkhai mibo. Kamshat mibo pakina tu se. Senapuitu se paniu ludai mibo. Pathao majingbo haise. Phaimiu marammainiu haise pathao makge chiu patu warning di pibo. Tingwang khuga paniu atu kuak khailo, ira khuga wadi pumtan hai chiujiu hiuna lamdi kapjiu kabambo, patu ndan lamphan mainiu ngao khai kalakjiu kabambo, Tingwang yo nang maksai ira akhuga khatdi pumtan hai, nang atu nkha khailo chiujiu Tingwang tu maningtao bamme chiubo haiga David ra. Remember your Creator. Remember your God. Tingwang yo nangniu maksai chiujiu kapjiu bambo ne chabon marammai. Aliudi tu chabon marammai haiga aliu gu enemies kengjiu bambo ne, aliudi chamai namai, katingmai di namai di, aliu Liangmai di. Aliu Liangmai gu Manipur gadi Nagaland gadi phuikhaibo tingga asuang kahabo aliu gu enemy saolo phui kawangboga iniu arunna phuikhaibo gura political rivalry, aliu gu political opponents mai election kumbo chapsai candidate piu kania khangnia khangsumra wi lam chiu chabambo de, nhangga kabam marammainiu kha kha tu ngao khai lakjiu adapra wadaodi npao tara asuang kahabo ne sise. Meng vote khai tingga achun wijiu sunlu di sunlu makjiu chiu khai tarusunu agu vote rakhai rakhai siarabo. Chiudeng arammai ra phuikhaibo tingga kha kha tu daprabo-e chiu, kha kha tu npao tamirabo-e asuang kahabo ne. Opponents bambo na agu political lamphan di. Nam nam di tu Liangmai Liangmai karai di tu majang daola jingbo di bambo ne aliu khuga. Aliu gu nkiujiu clans gu rival. Nam khatga akidungmai, apui kidungmai, apiu kidungmai niu kha kha tu majang daola jingbo di bam. Agu personal, achi akinamai, akidungmai, akamai tu di tu wadaodi npao ta kamibo di bambo. Aliu chiujiu aliu gu magringmai kengjiu bambo ne, aliu khuga lungkari bambo ne. Aliuniu ngao makjiu kabambo di bam, ngaojiu kabambo di bam. Ndaniu aliu gu speaker niu di dinkhai mibo-e. Drugs thiujiu, siga npelajiu kabammai di tu, chariujiu keng bambo no. Social media, especially nthaini akhangmai, i di tu agu mana palujiu, Tingwang niu atu di warden kamlo chiuma tingkum 17, 18 ra kamkhai bam di silakge no. Nda ganiu kambo tuhoi di tu anao sai Samziuram gu bam, i Dimapur gu bamjiu, arunna langtiu khai lapide PG hostel ga bambo-e di tu. Sibo tingga university student mai, college student, theology makbo no, secular student mai ruangga bambo. Ai, khangkhat piura pagu mobile hoilujiu ta katiubo ting di tu. Chiujiu phui bamme no. Ta hailam di tiu, hailam di binnia, vitamin kam bam nana sise. Nde chiu tiu bambo sima. Chiulujiu ta katiubo ting di, arammai tiulujiu takam misijiu paronna phui bam bambo. Ndan lamphan di phui, classroom ga di phui, asuang kahabo ne no. Chikumjiu nthainding namarammai haiganiu di sai karin bam thakge no. Addiction wa mibo. Npad daola mibo. Agu enemy mibo sidi. Akhang aliu kathiubo, nthainding dinbo, dinkhai labo deng, haidi tu fashion mibo na aliu khuga. Nda katingbo tingra, sisi pathao makge ping karinbo, nthainding ra haise fashion dai mibo-e, Tingwang maning kamakbo, damkhai piutu maning ta mibo. Bible kaguang piu gudi, Ten Commandments ji hai masan siak raokhai bambo. Kala thiu kamakmai, kala thiu kamathin, akhang aliu thiu tulo chiubo no. Aliu khuga license ngao makhabo. Kala thiu lubo saidi tu, nao khat, nkina khat chiudaibo na, chiudai kasiamaira sidi tu, watha kami mibo. Sisi pathao makge chiu bambo na no, khangmaitu, khangliumaitu. Arat kasibo niudi pak mari lajiu kabambo, arat kasibo niu thainai chamai ramai. Aratbo si sai chiubo, Bible ganiudi sui makbo. Nda siganiu pak mari lajiu kabambo. Nkiujiu maira chamdin kasibo si sijine. Hai chara cham haibo loilu saiga ndan lam phaji te. Nthainai gu speaker piudi chiujiu dindi jala no gase maira no gossip kam mirabo. Chiubo tu example din bambo ne. Sikumbo ganiudi pak mari lajiu kabambo. Kamakebo di Bible gadi sui makbo haise. Kamakebo di tu procrastination, nthainai kam ma, nsunai niu kam ya, nanai niu kam ya, exam kawangbo tingga back paper maniang mi. Kasiamaira back paper ndejiu lo, 10, subject ndejiu raojiu 10, back paper maniang mi. Dekamjiu nsunai niu kinya, nanai niu kinya chiujiu kamakebo tingniu, nsunai nanai chiu piuniu achiu mi mibo. Makejiu pak mari lajiu kabambo na haise. Sai chiubo si bambo, pak mari lajiu kabambo jiu haise aliu gu magret mai mibo ne. Aliu gu enemy mai mibo ne. Sikumbo aliu pak mari lajiu kabambo tingse, Tingwang khuga aliu wanglujiu, Tingwang yo, nangniu atu nkha khai maksai, kadiubo khuga npui hai chiujiu chabonmai aliu wanglu khe. Aliu gu problem pakhiangna, aliuniu kamtang lajiu kabambo khiangse, Tingwang bin ga pikhai bikhe, chiusai amalum, Tingwang tu kamalumbo, tamsin chiubo kabinbo aliu lungmirabo ne. Sijeng maniu chabonmai tu dinkhai kanibo, ringjiu kabambo tingga, apum wi kathubo tingga, Tingwang tu maningtaojiu, Tingwang maningga lungbam khe, mai hinatu Tingwang niu thoikhai bilo. Amen. Tingwang bensen rangga witubo, chabonmai aliutu didam mawikhai, pakendibo pabiu se lunglen khaira, chabonmai aliutu di paniu thoikhai. O wanglo Liangmai chabonmai dung, Rapiu kendibo se lunglen khe, nangniu phuibo kadi tamiubo rangga, nanggu pabiu wibo se piben khailo, tuhoi nang tajiu ben khairabo wan-e, chamai sangsang niu natu khonjiu bamme. Apung khailo chabonmai na ringtingtu, nang dega nanggu nbiu piben bamlo, Khrista kendi leng nang piben khai bamma, ringting wibo pawan don-e chabonmai. O wanglo Liangmai chabonmai dung, Rapiu kendibo se lunglen khe, nangniu phuibo kadi tamiubo rangga, nanggu pabiu wibo se piben khailo, tuhoi nang tajiu ben khairabo wan-e, chamai sangsang niu natu khonjiu bamme. Haitu suangga tajiu piben khai suke, pabam masangna tajiu paoran khaikhe, Khrista niu rankhai mibo racham dinkhe, aliu kum maidung di sanwi mai thiura. O wanglo Liangmai chabonmai dung, Rapiu kendibo se lunglen khe, nangniu phuibo kadi tamiubo rangga, nanggu pabiu wibo se piben khailo, tuhoi nang tajiu ben khairabo wan-e, chamai sangsang niu natu khonjiu bamme. kawibo se lunglen khe. Donniu phuibo kadi tamiubo ramga, nang gu papiu wibo se piben khailo. Tuhoi nang tajiu ben khairabo wan-e, samai sangsang niu natu panjiu bamme. Padon ga sai nkha khai maileng kheng, thoidam kheng haibo haise Reverend Tadonbo Abonmai, Chairman Pastor Council LMBAM, loisai kaloibo lui Christian Duilui 216, riamkhaibo kheng, Reverend M Liangpibo, Pastor Bena Guang, paliuleng pon pikhaide. Nkha khai maileng thoidam khengbo haibo wan-ga, akhulam se pawan poina aga khaine. Nkha khaimai chamai wajiu mai bamme, haijeng gasu aliu pikhai mimai, piwang tang makhamai wajiu bammi tadi, aliutu dampao Tingwang niu nkha khai mimai mathiutu ra si bamme chiudi aliu kadih ramga lung kalubo jeng ganiu, chamaina chun maning ga maksai chamaina mikphui lengdi, tienkhai thiukhai maksai sa-e chiubo jeng gasu aliu haiga tazan chiu thengbi tadi akhulam su, taron sunjiu kingkiu khaine chiujiu suchap khaijiu bambo-e, siniu mathiuna khengkhai khelo chiubo cham si raiboga, dintao khai-e. Kingkiu tingga aliu poinaga, pawan se kalang bi mibo jengsu kenpai kentom di bamlubo-e, siniu sikum di maning maji khaira raijiu masuangga sitao khaibo-e. Param gu, pagu address maksai paniu pikhai kamibo, tasen chalan ma, khaori khaoring ma, chapoi mania ma sisira aliu dinlu lamene chiudi tazan nakha chiujiu kentron sunjiu kinkhaine. Ngaheng Baptist Youth Society, Silas Moita, Abamliu Abonmai, Esther Panmei, Rosan Chawang, Mathiu Khonbo Thiumai, Namsuang Wibo, D Isaac, Niamning Baptist Youth Society, NK Sanjiliu, Juringliu, Wijonbo, Ephraim Chawang, R Sakpa, Ndai Baptist Youth Society, Makuilongdi Baptist Youth Society, CH Thonkiulungbo, Nkaohang Baptist Youth Society, Sainingliu, Khiumajuliu, Wirikambo, W Kinthuanbo, Wijibo, Kaditu Baptist Youth Society, CH Widaobo, Achangliu, Niumai, Amaliu, Rengmunta, Wiriangbo, Pamai, Chamjailiu, Pasongpoina, Sanwiliu Abonmai, AB Diriabo, Hiuniliu Abonmai, Thoiluliu Abonmai, Sangdinbo Abonmai, ZN Agunkamliu, AB Jalmi, B Kinsongshiliu, P Tabamliu, Paramthonwi, W Dindabo, Wilia Pibo, ZN Sironbo, W Timothy, W Dinraibo, Phenringambo, Ajua Njuta, Machenglong, Awangbo Niumai, Achun Chawang, Adam Pamai, Thoidamlungbo, Asialiu, Pakiwangbo, Namkhenlak Niumai, CH Kageng Jinbo, Kamachanglungbo, Kadi 4 Baptist Youth Society, CH Wiretbo, Manibo, Ngaraolungbo, Kadalungbo, Jinkiubo, Halakbo, Wisilungliu, Paopanbo, Changamliu, Kendinbo, Matthew Thiumai, Dipanraibo, Pakinsibo Abonmai, Kaisilungliu Abonmai, Damsanbo Thiumai, Kuiram BYS, Hosia Chawang, Wijailiu, Rongdichunliu Thiumai, CH Chundiliu, Maithonkamliu Thiumai, Tunchabo Chawang, Ahibo Chawang, Kairongdin Chawang, Wisanbo Pamai, Manonlungbo Chawang, Agiliu, Maningrailiu, Paobang Wiliu, Dilanliu, Tabamliu, Wichambo, Ringthuibo, Wilinwangbo, Lungkiulakbo, Jesse, Chunkawangliu Niumai, Wimawiliu Pamai, Mahilakbo, Ramtinglong BYS, AB Maningraibo, R Wichamdinliu, Jerjes Niumai, Kasizanbo Niumai, Damchuibo Abonmai, Wililiu Thiumai, AB Ramkhuanlung, Sangpibo Parinmai, CH Pajiubo, CH Namdiwangbo, Heli Pamai, Aluliu RD Pamai, Wihemliu Abonmai, CHP Talung, Reverend ID Wisingdonang, Withoilungliu Dambui, DQ Ram, Ngahang BYS, Z Wijonbo, W Namthuan, Dinthuibo, Kaisongwibo, Lungwangbo, Tundaothiubo, Hojia, N Zakaria, K Sila, NK Wimasanliu, Rianglong BYS, Rianglong Baptist Youth Society, Lungsuiliu Daimai, Wirilungbo Marenmai, Guimatingbo, Kaihotbo Pamai, Chingkhiu Lanang X Pamai, Withinbo Niumai, Sem A Pamai, Kaisibo A Pamai, Kennedy A Pamai, Kaijuthiubo, Kingamlungbo, Wiriang Thinang, Rekaulang, Majiringbo, Taningjam Baptist Church, Kuiwangliu NK Namthiu, NK Niamke, Namti Daimai, Namjabo, Agombo, Kadenbo, Namtiram Baptist Church, UBC Liangmai BYS, Upper Phelong BYS, Namchunbo, Kasingamang, Simon Pamai, Kenpadbo, Asenbo Niumai, B Ping, Doctor Maisongdibo, Machun Pamai, Kasilinniu Thiumai, BYS Taphao Liangmai Senapati, BYS Nalong, John NK Ngaolubo Pamai, Taphuibo NK Phenrongwibo, Paulinbo SP, Mazong Ngamlakbo, BYS Chakha Donwibo Chakha, Witing Thenglakbo, Widam PA Madatlubo, Phasiliu Pamai, David Chalunmai, Winnie Kambo, Paotamai, Sila Chawang, P Banglinliu, Masenbuliu Abonmai, Kungthemliu Daimai, Reverend Doctor Absalom, BYS Nkhumlong, CH Azangliu, Doctor Romila Thonglen Abonmai, Rosmi Thiumai, Silungliu Thiumai, Disubo Moita, N Akinliu, Kawalong Baptist Church, N Gladstone, DM Kaisongwiliu, Ndai Baptist Church, Halabo Thiumai, Taniulong BYS, Angam Pamai, Poken Pamai, Susana Gyangsanliu, Wibangbo Ruth, Z Namchunlungbo, Kaigaibo, Atan Pamai, Adibo Niumai, Mazangliu Abonmai, Z Kikhonbo, Obed Chawang, Stacy Chawang, Mina Bista, P Nimon, Labingsan Abonmai, Parangambo Abonmai, Panti Sing Thaimai, Jacob Injuta, Mani Kumar Limbu, N Wisilungliu, Sangsibo Abonmai, Stacy Pui, Wirisiliu Moita, Linwangliu Daimai, Masenlungliu Moita, Kungcham Moita, DM Withuilungliu, Sita Moita, CH Maningbuiliu, Khiuthonliu Moita, R Aningliu, Kaisiliu Guangta, Pasanwibo Guangta, Kenthiubo Pamai, Achamliu Niumai, Memecha Niumai. Namsinrai Pamai, Marilungbo Marenmai, Huthonbo Niumai, Wisannibo Prinmai, Doctor Kining Bebe, David Thiumai, Albert Njuta, Donthaolung Chawang, Hiuchunlung Pamai, Wikhonlung Pamai, Lydia Thiumai, Chamdailung Thiumai, Paogaibo Pamai. Pipad khaine chiujiu, dinpad khaimai dukang khatdi piwang khaijiu bammai, mai mathiu natu thonkiu-e chiu chamdi paopad khai-e, piwang khaimai di keng bam mine chiudi, npui ncheng dao kalab jeng gasu piwang tang kamakmai di wajiu bam khai-e siniu aliu pastor niu paliu mai mathiu niu leng jengsu kakheng thiukhai sune saokummai wangtang khai kabammai bamsai, tazan kingkiu khai mi rongga jao kabammai hinara suchap khailo. Raiboga, lon mangiu tang kalubo chabonmai phom gu ruangdi chamrang chingi marang kakhaiboga, kumbo Pastor Council gu sailam jidi tachun kuibo champao thiujiu pao madu khai-e. Tuwai chapsujiu bammai, wangtang kamakmai, mathiu jengniu Tingwang khuga kakheng thiurabo suangga, masanbo charao gu chamkeng pabam khat chiudi kenpan-e. Niabo Corinth mai 9 gu 8 nai 9 gu ladbamga haichiu raokhai bamme. Sichiusai palam hinaga pawan machangna mali malanjiu kawibo ngam hina leng naliugu kengjiu bamlura Tingwang niu naliuleng thoidam pikhai ngamme. Masanbo ariakniu din-e, pageng bammai leng paniu maza makjiu pikhai-e, pagu lungsiat si tingtheng leng-e. Tingwang gu ladkeng kenpadboga chiukhai bammai, khatdi tu pipadjiu bammai mathiu riga Tingwang gu thoidam dibo lutao sanbo thiu milo chiubose dintao khai. Paliu department laniu kenpad kamibo kum paliu zan tien thiujiu kupad khai kamibo, malimai, tuhoi phumling gu chakhiu gasu phungpad lujiu nkha khai bibo phumlingmai, kikhun gu pore lujiu kabam maidungniu paliu la gasuniu phungpad lujiu paliu gu talung kawibo pikhai kabibo mai, malimaidung pangam ngam gasuniu Tingwang tu kathonbo nai chamjiu paniu thinpiu rabo malingga pikhai bibo mai, mathiu riga Tingwang niu thoidam dibo pikhaibo thiu milo chiubose Tingwang zan thinjiu raiboga dinbo du pakhai. Mathiu makhum masai Tingwang ku kakheng thiukhaine. Thoidam hina gu Paopiu Jehovah Tingwang, nagu chalung kasabo kakungbo peng gasuniu, nthainai aliu Liangmai namga bam chabonmaidung gu aruang kadibo thiujiu aruang raleng chamrang marang subo gasuniu sujiu, pabam katam tamlam lungjiu bammai, paliu chabon phomtu paliu lung thiubo maidung, tuhoi haiga wangtang bammai, wangtang kamakmai, mathiu natu Khrista nakhuga phuangkhai. Nang chalungsajiu, paliu gu chakhiu chalan, paliu gu khaorui khaona, dejiukha machum khai kamimai, paliudungtu Rapiu Tingwang, kangkiubo thoidam nangniu pikhai rabo-e katiubo gu thoidam se, nangniu paliudung thainai mengga, paliuniu thinpiu gapga, paliu lenggeng gapbo, sian chalan, pipadjiu bammai mathiu riga nagu ngkiubo thoidam nang pikhailo. Sirona makge Rapiu Tingwang, nangniu lungsajiu thainai, aram Thalon Baptist Church ga bammai npui npiu kating kana, mathiu nangniu di, paliu gu kabambo kangambo pumtandung phungpad lujiu, paliu senlan phungpad lujiu, haibo gu chamrang pi tathui khai raleng, macha mua khaijiu, karu khaijiu, tenkhai kamibo, dejiukha machum khai kamibo gadi, nagu ngkiubo thoidam se nang pikhailo. Rapiu nangniu lungsajiu, tuhoi, nagu masan masaraoga nangniu ladriat thiukhaibo sikum, natu kamalumai, nacham kamajaimaidung tura, pijiu mai khuga apuk thiujiu pi lung lakge, mainiu pakhuga apukjiu lungrabo-e. Kachiubo gu, lungkang singkhiubo gu thoidam, nangniu ladriat thiukhai kamibo thoidam siaksi, paliudung khu pi wangtang siak khailo sidi kheng-e. Rapiu, nangniu lungsajiu, nthainai nagu masan masarao ganiu dinmasikum, kawibo ngamkam leng, nagu kendi leng, pipad khaira maza makjiu pipadjiu kabammaidung, paliudung khuga, nagu thoidam kadibo pikhai rabo-e. Changam kawibo dejiu marang paiboga pi ngam raleng, paliu khiubungga, paliu gu ngamkamga, nang thoikhai rabo-e katiubo gu blessing sidi nang pikhailo. Rapiu nangniu lungsajiu, nthainai, pasem palan phungpadjiu bammai ronna makjiu, paliu lungchun gasuniu, paliu rathoi gasuniu, nkha khaijiu kabammai, mathiu riniu gadi nang thoikhaijiu, nkha tanglu mak bam tadi, pasai lungwang lam ringtingga, nagu kendi leng, paliudi nkha ngam ringting thiu mira, nangniu nkha khailo. Thoidam hina gu Paopiu, Nazareth mai Jesu Khrista zanga singniu kheng-e. Amen. Mai mathiu suchap khe, Jesu tu malumbo widiang. Jesu tu malumbo widang, tingtheng winiu thon bamde, palaga mapiu chiu bamde, Rapiu tingbo phungde. Jesu, Jesu tu malumbo, tingtheng winiu thon bamde. Jesu, Jesu, langkhaibo, i malum chiu lung bamde. Jesu tu malumbo wi, makhai tu malumbo ye, patu iniu malum gapsa, asa ye nang se kha-e. Jesu, Jesu tu malum-e, tingtheng winiu thon bamde. Jesu, Jesu, langkhaibo, i malum chiu lung bamde. Jesu tu malumbo widang, pamina kiu masan khai. Jesu tu lukhaibo jeng, ahina raleng lui-e. Jesu, Jesu tu malum-e, tingtheng winiu thon bamde. Jesu, Jesu, langkhaibo, i malum chiu lung bamde. Atu malum chiu asu-e, langkhai piu apamai-e. Atu maluang khai-e, tingtheng atu kukhai-e. Jesu, Jesu tu malum-e, tingtheng winiu thon bamde. Jesu, Jesu, langkhaibo, i malum chiu lung bamde. Kheng thiukhai. Ting kadi tadui charam sumga ladjan thiu pampao thiujiu bambo kangambo aliu piu Jehovah Tingwang, natu dijiu thon ku-e. Palambo nangniu lungsa khaijiu, LNBA Youth Department organize kambo Fifth Youth Conference haise danai wang maduilo, jiu ngao madui wi tadkiulo, agi-manai mathak kiu khailo, thainai rai tubo tingmik di nangniu karaibo tingmik thiu pikhai, suan gu madui tadi nangniu nkha khai, wijiu pasim parim tadkiu kalubo jeng gasu Rapiu natu thon ku-e. Wangjiu ten thiukhai kamibo hinase Rapiu niu kendi thiu milo. Nkiujiu Rapiu nabang piu khusu aliu nalan nalui kawi thiukhai kalubose, thiukhai chang thiukhai parana makjiu, lukhai lujiu, majaijiu, namai thiujiu, Rapiu aliu nagu nabi kawise aliu kadihpiriga phungben sanbenjiu lungsan ngamra, para thiujiu chabon mariga nangniu thoisan khaibo thiu milo. Malum khaibo kum pagu part lukhai mai khatdi society mai tadi wang pangam kamkhai mai, dinkhai thiukhai mai mathiu tudi Rapiu nangniu thoikhaibo thiu milo. Aliu gu tenthiu kasu gasu kaloi tangna namajang khaijiu natu thon kiujiu, tuhai aliu hagasu peng bam tadi nin tadkiu lun rabo program hinaga di nangniu majang khai raleng, hai hinase aliutu pawan machang makon mari nkha khaijiu bambo kangambo aliu piu Jehovah Tingwang Rapiu Jesu zan ga thon kujiu khengbo-e. Amen. Hello, check. Nthainai nsuan kahumbo maduiga wang padamlu machamkhai kamimai malummai mathiutu thonkiu-e khatdi naliu riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo chiujiu dinpad khai-e. Aliugu program ga slight changes bamme sisi mathiu leng pisikhaine. Aliu nian tadkiu rabo aletbo wan haise kaba 10 phan ga khaijiu bamme, chiudi kaba 11 gasu 3 katang chiujiu tadkiune chiubo si mathiutu pisikhai-e. Nian gu aletbo wan haise kaba 10 paphan ga khai bamme, chiudi 11 gasu tadkiune chiujiu mathiutu pisikhai-e. Thonkiu-e. Wangjiu kabammai delegate.